Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac liŋ kɛ kui̱ Miss Bol Sharon ba lat kɛ gua̱a̱th bi benɛ. Ɛn lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac liŋ kɛ kui̱ Miss Bol Sharon. Ca lat ɣöö Miss Bol Sharon ŋa̱riɛn cɛ thia̱k rial rɔɔdun kä wanɛ thi̱n banɛ gua̱a̱th Nuɛrä tin gɔw banɛ lath diɛn wä guic. Ɛn mɔ jɛn tha̱a̱nyɛ danɛ ca tha̱a̱ny kɛ jɛ. Ɛn lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ lɛr mi gɔaa lo̱ŋ kɛ kui̱dan kɔn diaal, kɔn it kɔn la Nuɛri rɛy wec kä South Sudan. Muktäb nyiɛ Bol Sharon tin gɔw kiɛ Miss Bol Sharon, nyier Bol Sharon tin gɔw bikɛ ŋa̱r kɛ cäŋ ɛ 24 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2023 kä Freedom Hall kiɛ Freedom Hall. Jɛn gua̱a̱th dan bikɛ ŋa̱r thi̱n. Ɛn cäŋ ɛmɔ cäŋ mi ca rial kä ba ŋa̱r ɛmɔ ba jɛ ŋa̱r thi̱n. Ɛn ŋa̱r ɛmɛ ɛ ŋa̱r balaŋ mi ca lip kɛ kɔr gua̱a̱th mi bɛɛr. Ciɛ go̱r ni ɣöö dee raan pa̱k thi̱n kɛ ɣöö ba nyuɔ̱th tin ba nyuɔ̱th thi̱n kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kiɛ kɛ ti ga̱y kɛ naath. Ba cieŋ Nuɛr tëë wal nyuɔ̱th thi̱n bɛ tekɛ ji̱ tuaar ti gɔɔbä ti bi wɛ̈ɛ̈ thi̱n, kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ba la̱th thi̱n. Cu nhɔk ni ɣöö ba ji̱ ga̱a̱k duëël ɛn cäŋ ɛmɔ. Bia raar kɛ jɛn cäŋ ŋa̱r nɔmɔ, lathɛ bi̱i̱nikun tin gɔw kɛ wa̱a̱rikun tin gɔw kä wanɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nyier Bol Sharon. Nyier Bol Sharon tin gɔw ni kɛn rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw. Ruac kɛ kuäär Pam Bayoi kä Facebook dɛ kɛnɛ ja̱thdɛ mi matkɛ kɛ 2 kɛ 16 kɛ 9 kɛ 2 kɛ 8 kɛ 8 kɛ 64 kɛ 5 kɛ 7 kɛ 5. Bi go̱r bi cu ruac kɛ kuäär Pam Bayoi kɛ kui̱ kɛ bia tin kɔn tin lɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ Miss Bol Sharon ɛn ba lat kɛ cäŋ 24, bia cu ŋa̱c. Bia cu ŋa̱c ɣöö ŋa̱r ɛmɔ bɛ tëë di, ɛŋu ba lät thi̱n kiɛ wä naarɛ ji̱ di kɛ tɔ̱ bia kɛ jek kä jɛ. Ɛn cäŋ dan ba ŋa̱r ɛmɔ ŋa̱r kä jɛ, ɛ cäŋ 24 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2023, ciɛ go̱r ɣöö ji̱n bi pa̱k thi̱n kɛ ɣöö ŋa̱r ɛmɛ bi Nuɛr diaal bikɛ wä thi̱n, bi nɛy diaal ti gööl bä ti cia Nuɛr bä bikɛ wä thi̱n, bi nɛy diaal rɛy wec kä South Sudan bikɛ wä thi̱n. Mi thiak gua̱a̱th ɛ ti thi̱n kä cɛ tekɛ gua̱a̱th mi go̱o̱r der cop rɛy wec ɛn wi̱ni kä Juba kiɛ kä South Sudan, bi go̱o̱r ɔ ji̱n bi cu cop ɛ kɛn cäŋ 24 kä pay bäkɛl ɛ kɛn ni cop ruɔ̱n 2023 kɛ ɣöö bi ŋa̱r ɛmɔ bi jɛ wä lip rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö ba jɛ ŋa̱r kä Freedom Hall, bi cu go̱o̱r ɔ bi cop thi̱n ɛn cäŋ ɛmɔ. Nɛmɛ jɛn lɛr dan yɛn liŋ kɛ kui̱ Miss Bol Sharon dan ba la̱t kɛ jɛn cäŋ ɛmi kɛ cäŋ 24 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2023. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö dee ruac kɛ manager kiɛ ram dan la kuäär Miss Bol Sharon, bi jek ɣöö bi ruac kɛ Pam Bayoi kä Facebook dɛ bi cu search kiɛ bi liŋ dɛ bi jek piny gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn Facebook dɛ min bia jek jɛ cɛ gɔ̱r Pam Bayoi, ɛ nyɔk bia jɛ yɔt kä bä kɛ kuɛn kiɛ ja̱thdɛ mi matkɛ kɛ 2 kɛ 16 kɛ 9 kɛ 28 kɛ 8 kɛ 64 kɛ 5 kɛ 7 kɛ 5. Nɛmɛ jɛn ja̱thdɛ dan bia jek kɛ jɛ bia cu ruac kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ dan bi ŋa̱r ɛmɔ bɛ rɔɔdɛ la̱t kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Cua jɛ go̱r bia pa̱k ko̱ tin ba nyuɔ̱th thi̱n kɛ cieŋ ti gɔw lo̱ŋ kɛ kui̱ Nuɛri kɛnɛ kui̱ South Sudan kɛɛliw. Nɛmɛ jɛn lɛr di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuɛr Online TV. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, bi go̱r bi follow kä bi go̱r bä bi subscribe kä bi go̱r bä ji̱n bä bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. A jɛn lɛr dan yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal.